ГъайбикӀули саби МахӀячкъала, салам, гьалмагъуни. ИшбархӀи январла 24 бархӀи саби. Даргала мезличил передачаби дехӀдирхьулра. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирадти багьахъниби. Январла 19-личив Дагъиста Бекӏ Рамазан Абдулатипов бузерила архӀяличил Буйнаксклизи вякьунхӀели, республикала колледжунала директортачил гьуниваибсири. Илабси Шихсаидовла уличилси республикала шила хозяйствола колледжла актовый заллизир Рамазан Абдулатиповли бузерила кабинетуни, белчӀудила заведениела мастерскаяби хӀердариб ва студентуначил ихтилатбариб. Ил колледжла мер-муса 6 гектарла чӀябарличи тӀинтӀдиубли сари. Колледж 1932-ибил дуслизиб абхьибсири ва ишбархӀилизиб илаб 13 журала санигӀятуни кайсули, 1188 студент бучӀули саби. Арбякьунси дуслизиб колледжли 11 предприятиеличил бархбас кабизахъурли, 293 специалист илди предприятиебазиб бузули саби. Арбякьунси дуслизир белчӀудила корпусуни, мастерскаяби, спортзал ремонтдарибтири ва илди ишхӀелла техникаличил гӀердуцили сари. Республикала Бекӏли ахъси кьимат бедиб колледжла бучӀанти хӀядурбирнила даражалис ва белчӀудила классуни ваяхӀличил гӀердуцнилисра. Студентуначил ихтилатбарили, республикала Бекӏли хасли буриб, ишхӀелла шуртӀразиб сецад халаси кьадри лебсил ялчила санигӀятла, суненира жагьил вирухӀели ялчила кӀел санигӀят касниличила студентунази бурибсири. АрагӀебли халбаралли, колледжунала директорти сабухъчебли, ибкьси агилизибад дурабухъес ибси мурадличил бузули саби. Илгъуна хӀянчи биалли, нушани барх дурабуркӀес гӀягӀниси саби. Ил барес нушала имкантира лер. ХӀуша биалли, жидирулрая, гьарил учӀусиличи чедетаили, гьарли-марти патриотуни бяркъличи илди биркахъес хӀянчи дирахъес. Нушала бархси масъала саби Дагъистан низамличи бикахъили, нушала биштӀаси ВатӀанничи ва Россияличи пахрубиресли хӀердирес. Гьунибаънилизир бутӀакьяндеш дарибти Дагъиста правительствола председательла заместитель Анатолий Карибовли ва цархӀилтира жавабла хӀянчизартани, республикала белчӀудила заведениела руководительтанира. Гьунибаънила итогуни кайули, республикала БекӀли гьачам гьатӀи буриб, нуша лебтасара пайдаласи ихтилат бетаур или. Баягъи ил бархӀилизив Буйнаксклизив сайси замана Рамазан Абдулатипов вякьунсири Дагъиста пачалихъла цалабяхъибси историяла, архитектурала музейлизира. Дагъиста культурала министр Зарема Бутаевачил, республикала БекӀла ва правительствола администрацияла пресс-службала управлениела руководитель Тамара Чинённаячил ва музейла директор Микаил Дугричиловличил илини музейлизи кадихьибти ваяхӀ хӀердарибтири. Бурес гӀягӀнибиркур, Буйнакск шагьар дявила къала саблин акӀубсири. Ил шагьарлизир юртани дирес дехӀдихьибтири 1832-ибил дуслизир Кавказлизир бекӀдеш дируси Розенна буйрухъ хӀясибли. Шагьар бархӀиличи-бархӀи халабикӀес бехӀбихьиб. 1916-ибил дуслизиб Дагъиста промышленникуни Хизри ХӀяжиевла ва МяхӀямма Курахмаевла харжаначил улкала тахшагьарлизибад архитекторти жибарили, ит манзилла техникала ваяхӀличил гӀеббуцибси театрла юрт барахъибсири. Баягъи ил юртлизиб сабри 1920-ибил дуслизиб Дагъиста дубурлантала съезд бетерхурси ва иличиб миллатунала масъултазив узуси нарком Иосиф Сталинни Дагъиста автономия багьахъурсира. ИшбархӀиличи бикайчи мяхӀкамли дихӀули сари Сталин узули уибси стол. Илкьяйдали лер МугӀеддин ГӀяраби Жамалли 1920-ибил дусла ноябрьла 13-личиб Дагъиста автономия багьахънилис хасбарили барибси суратра. 1993-ибил дусличибад театрла юртлизиб мерлабарили саби Буйнакскла историяла ва тӀабигӀят руркънила музей. Музейла директор Микаил Дугричиловли бурни хӀясибли, ишбархӀи илизир 4000-цад экспонат лер. Хасли бурес гӀягӀнибиркур сунела тамашала история лебси фортепианоличила. ГӀурра тамашала экспонат саби 1999-ибил дуслизиб Унцукулла партизантала отрядлис бедибси байрахъ. Лер ишар Сталинни бекӀлиу кавирхьули калунси гӀяналара. Аммаки ишабси Сталин узули калунси столла дебали халаси кьадри лебси саби, сенкӀун иличиб сабри Иосиф Сталинни Дагъиста автономия багьахънила хӀекьлизибси документ къулбасбарибси. Республикала шайзибад илгъуна документ къулбасбарибсири Коркмасовли, Тахо-Години ва Габиевли, Москвала шайзибад биалли, Иосиф Сталинни. Хаслира илхӀели сабри Дагъистай бегӀ гьалаб сунела пачалихъла кайбиз белгибарибсира. Музейла экспозициябала зала дехӀердарили, Рамазан ГӀябдулатиповли илала хӀянчизарти жибарибтири музейлизи адамти имцӀали башахъес, хаслира жагьилти. Ил барес багьандан, гьаман дурадуркӀес гӀягӀнибиркур иргъахънила хӀянчила шайчирти литературала ва классикунала музыкала вечерти. ГӀурра ГӀябдулатиповли хъарбариб музейлизир лерти далагардешуни ца базла духӀнар агардарахъес. Январла 19-личиб Дагъиста парламентла президиумли иш базлизиб дурабуркӀуси 57-ил сессияла бархӀи кабизахъур. Заседание бетурхуси замана яргаличилси сессияличир хӀердарес гӀягӀнити масъулти пикридарибтири. Сессия январла 28-личиб дураберкӀес хӀукму дурасиб. Сессияличир цацадехӀти законтази дарсдешлуми кадерхахъурли дирар. Сессияличир кьабулдарибти законтала проектуначила нушани ил бетерхурли гӀергъи тӀинтӀли балахъехӀе. ХӀушабра ашкарли, дахъал ахӀен даргантани кайсути нешла мезличил дурадулхъути газетаби ва журналти. ИшбархӀила передачала гӀяхӀял «Замана» газетализиб дахъал дусмазиб хӀянчи барибси МяхӀяммад Рабадановли чула бузерилизир къаршидиркути къияндешлумачила бурули сай. ИшбархӀи газеталичила гъайикӀалли, ишаб бузес сагати хӀянчизарти леб бакӀили. Жагьилти саби илди, газета дигути саби илди. Бархьли буралли, нушала подпискара вайси даражаличиб ахӀен. СенахӀенну леб газета бучӀути, леб илди мурталра къулбасбирути, илдас я бурес гӀягӀнидеш агара къулбасбарая дикӀули, илдани гьалабра кайсусири, гьаннара кайсуси саби. Дила пикри хӀясибли, гӀурра кайсу, сенахӀенну ил чула миллатла газеталичи, чула диги лерхӀели газеталичи ил къулбаси саби. Нушанира илгъуна хӀянчи бирулра, газета бетахъахъес асухӀебирар. СенахӀенну иш нушала миллатла газета саби. Миллатла газеталичилара бархьли буралли, нушала цацабехӀти жавабла хӀянчизарти, районтази бузути, цархӀилти организация бузути, илцадра къайгъилизиб изули ахӀен нушала миллатла газета гӀеббуцес. Илкьяйда гӀеббурцули биаллири, дила пикри хӀясибли, газетала даража гьатӀира гӀяхӀбулхъини. БухӀнабуцличила хьарбаэс дигулра. Дахъал материалти лер интернетлизирад дакӀахъили шурдатурти. АнцӀбукь селизиба? Иша вархьли гъайикӀалли, ишбархӀи нуша командировкаличи дукьес дирули ахӀенра. Илгъуна ахъри агара редакцияла. Ил багьандан нушани цацахӀели ил гьуни пайдалабирулра. Ил багьандан саби ил интернетлизирра кайсути. Адамла уркӀиличи асарбарес ишаб нуни материал бургули ахӀенра. ХӀу рикӀулра илкьяйда. ИшбархӀи чидил биалра министерстволизи ацӀес вирули ахӀен журналист. Сегъуна материалти дигулри хӀед? Гьалавван нуни дила ишаб ца Ахъушала районнизибад бакӀибси кагъар леб, ил ахтардибарес укьес гӀягӀнили саби министрличи. Ну кӀина ваира ита, министрличи айцӀахъули ахӀен. ГӀур секьяйда дигулри хӀед илдигъунти белкӀани дигули? Я илди хӀякимтала ишбархӀи газеталичила къайгъи агара, бурсикабиули, жавабкардеш агарли чула баткабикили саби. Дугати материалти делкӀесра ишбархӀи къиянни саби. Журналист гӀевуцили ахӀен их. Журналистла илцадра халати ихтиюрти лерли хӀяди, ил гӀевуцили ахӀен. Ил саби бегӀлара диргалабулхъуси. Я журналистли илдигъунти дугати баянти касес вирули ахӀен, хӀелугули сари хӀед илди. Ил багьандан къиянни саби ишбархӀи узес. Наб ца ишгъуна пикрира бурес дигулра. Нушала газета пачалихъла газета саби. Гьари, раши кайсехӀе нушани шимазирти библиотекаби, шимазирти культурала юртани. Лер наб къаршидикиб илар нушала газета агарти шими. Газета кахӀейсуси библиотека се бирусив ил? Культурала анкъи се бирусив ил? Гьарил шилизи гъал, гьарил школализи, библиотекализи, администрациялизи илгъуна хӀянчи дураберкӀахъес ибси тиладиличил, сипталичил хӀуша районтала администрациябачи дугьадизуррая? Дугьадизурти, нушала гӀяхӀси бархбас леб илдачил. Се бурулив илдани, леб кумек? Ну, кумек леб, бирехӀебикӀули саби илди. Шимала администрацияла бургали илди гьунчибикахъес гӀягӀнила кьалли. Нушани гьанна иш литературала дус сабхӀели гьанна пикрибарилра поэтунала подборкаби хӀядурдарес, дураэс. СенахӀенну поэтуначила илцадра дикӀалли гьанна нушани гьанбиркахъули ахӀен, ихти хъумартес асухӀебирар. ИшбархӀи дикӀалли гьанна нушала бацӀ кабурхули саби их литературала гумай. Агара илцадра бакӀибти сагати писательти, поэтуни. ИтхӀели газетализи дебали дигеслира бири. СенахӀенну халаси пачалихъли пикри бяхӀчиусири, гӀевурцусири журналист. Дила пикри хӀясибли, хӀябра лебкьангу замана газеталичила пикриухъести айхъули или гьанбиркули саби. ГӀергъити хабурти даимдирулра, гьанна нушала ва дурала улкназирти багьахъниби. Европализибти жугьутӀунала конгрессли дунъяла дахъал улкназиб къадагъабарибси ИГИЛ-ла баркьудлумас Россияли къаршидеш дирни гӀеббурцули саби. Ил конгрессла бутӀакьянчибачил Владимир Путинни гьунибаъла дураберкӀибхӀели, Ближний Востоклизибси агиличила гъай детауртири. Конгресслис бекӀдеш дируси Вячеслав Канторала гъай хӀясибли, Россияла гьавала космосла цӀакьани Россиялис урехи чеваркниличицун ахӀен къаршидеш далахъути. Илдани арагӀебли Европала улкназибад берцахъес хӀяракатбирули саби. Илала дурабад Канторани буриб, гьачамлис жугьутӀуначи къаршидеш имцӀадикӀули сари или. Сунела яргалис Владимир Путинни вайнукьабала кьукьначи къаршили дяви бузахъес цацадехӀти пикрумира гьаладихьибтири. Эгер гьалаб нушала улкализибад арбякьунти жугьутӀунас Европализиб хӀербиэс къиянни биалли, сагадан нушачи чарбухъаб. ИлдикӀун гьалабла Советский Союзлизибад арбякьунти адамти саби ва илди нушачи чарбулхъниличи нушала къаршидеш агара, викӀи Владимир Путин гьуниваънила замана. Вячеслав Канторани ахъси кьимат бедиб нушала улкали бузахъуси политикалис, сенкӀун Россиялизиб хӀербиэс дигути жугьутӀунас гӀяхӀти имканти гьаладихьес асубирухӀели. ИшбархӀи Германияла Цюрих шагьарлизир халкьани-ургарти дебали мягӀничерти ихтилатуни детурхути сари. Ишдуслизиб бегӀ гьалаб илаб гьуниваили саби Россияла дурала къуллукъунала министр Сергей Лавров ва Америкала пачалихъла секретарь Джон Керри. Илдани кӀелра улкала ургарти бархбаслумала, Украинализибси агила, Кореяли водородная бомбала хӀялумцӀла дураберкӀнила, Сириялизибси агила масъулти пикридирути сари. Гьунибаънила хӀекьлизибси вягӀда сархибсири Америкала ва Россияла президентунани телефоннизибад ихтилатбарили гӀергъи, сабира Вашингтонна сипта хӀясибли ца жумягӀ гьалаб дураберкӀибси. Январла 29-личиб Кремльлизиб Владимир Путинна Карачаево-Черкесияла бекӀличил, ил регион бекӀахъудила экономикала шайчиб гьалабяхӀ биркахънила чебкадси ихтилат бетерхур. Рашид Термезовли президентлизи буриб, гьанна чула республика федеральный хазнализирад декӀардирути арцлизибад гӀелумбизес имканбакӀили саби ва чула сархибдешунала баянти хӀясибли Россияла регионти-ургаб гьаркьятала лугӀилизи дурабухъи саби или. ГӀергъиси замана регионнизир дахъал объектуни тӀашдатурли сари. Ишдуслизир биалли, дурхӀнала унхърази яргаличи кабизуртала лугӀи агарбарес кьас саби. Халкь бузериличил гӀеббуцес ибси масъалара гьунчибикахъес ибси пикри леб, викӀи Рашид Термезов Владимир Путинничил гьуниваибси замана. ХӀуша лехӀдизурли гӀергъити хабуртачи. ХӀушаб илди хӀядурдариб Аминат ХӀяжиевани ва Саният Шапиевани. Режиссёр Роза Муртузалиева.